Kon lagée panglima inoe. Nyoe beuneuingat syedara, nyoe kon fitnah lôn, kon provokasi lôn peugah lagée na, seumoga bansa lôn bék lalée lé, preh nyoe, preh jih, preh bendera nyoe, preh bendera jih. Hana bak si Malik nyan, hana bak si Muzakir Manaf bendera nyan. Bék na pék sidroe neuh meurusan ngon polisi. Bék na pék sidroe meurusan ngon TNI. Nyoe nyang lôn hana inginkan konyol bansa lôn. Nyan syedara-syedara lôn, kon lôn bela polisi, kon lôn bela TNI, bék neufitnah lom lôn. Nyoe lôn peugah ateueh nyang beutôi. Na ci kalon uroe nyoe. Meunan neupék bendera oleh droe di Mesjid Raya maupun bak kubu Teungku lah Abdullah Syafi'i. Hana troh putéh si Malik, hana troh putéh Muzakir Manaf, hana troh panglima nyoe, panglima jih, hana troh. Neumeudawa droe ngon polisi, akhé jih bentrok, akhé teujadi gesekan nyang akan ditindak droe, karena di Aceh nyoe huköm Indonesia peunoh. Nyan nyang lôn peugah sabe. Bék neupeugah lagée lôn peugah nyoe, lôn ureuëng bela polisi, lôn ureuëng peurintah dari polisi. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn deungon lôn ucapkan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Lôn buka siaran langsung program siaran langsung dari ulôn tuan Syekh Igam. Lagée nyang ka lôn peugah nyoe, lôn peugöt siaran langsung nyoe adalah meungeunang 19 thon syahid daripada Teungku Abdullah Syafi'i. Jadi, geutanyoe tareunungkan jasa baik gobnyan, kiban ideologi gobnyan terhadap Aceh, kiban perjuangan nyan terhadap Aceh bersama keluarga dan para pengikutnya. Dan kiban ideologi daripada Teungku Abdullah Syafi'i sebagai panglima rayeuk berjuang untuk Aceh. Jadi, nyang ka lheueh deungoe ata siaran langsung baroe-baroe, uroe nyoe pun lôn peugah hana berbeda. Mungkin na lôn tamah-tamah bacut peue nyang teungoh lôn teuingat. Seumoga nyang tujuan jih geutanyoe untuk tabangun hubungan, untuk tameusaboh droe teuh, untuk tamita solusi teuntang kondisi Aceh nyang seumaken kacau balau, nyang hana lé meumihak untuk keupeuntengan nasional Aceh. Nyan nyang sabe lôn peugah, oh, untuk na nyang cocok, hana cocok, nyan hak maséng-maséng. Nyang peunteng lôn adalah nyoe program lôn tuan, program lôn tuan sibagai lôn ureuëng GAM, ureuëng lam ideologi GAM. Dari thon 78 sampai uroe nyoe lôn mantong sibagai GAM, hana sibagai KPA, hana sibagai partai politik, hana sibagai sapeue-sapeue, hana dalam pemerintahan. Wajar lôn, lôn buka pikeran-pikeran lôn keutika lôn eu kondisi Aceh nyoe seumaken kacau balau. Lôn eu Aceh nyoe seumaken lagée-lagée hana lé maruah. Lagée nyang ka lôn peugah-peugah, TNA dibubarkan, beudé GAM dikoh, beudé TNA agam inong dikoh. Jadi kemudian hukum yang berjalan di Aceh lagée lôn peugah hukum nasional 100%, hana meuseuk bacut lagée provinsi pat laén. Jadi hana beda. Jadi hana lagée ureuëng hana damé, lagée ureuëng hana prang panyang 32 thon. Nyoe nyang teujadi di Aceh. Galak hana galak, nyoe nyang teujadi. Geutanyoe hana tajak bahas teuntang keubijakan-keubijakan hukum di Aceh yang menyangkut dengan penegakan hukum polisi, dengan penjaga keamanan TNI, dengan yang lain-lainnya hana tabahas itu. Geutanyoe nyang peureulée tabahas adalah teuntang intern, teuntang bansa geutanyoe, teuntang ureuëng nyang tanggung jaweueb terhadap perdamaian nyoe pakon jeuet keu lagée nyan, nyan nyang peureulée tabahas. Kemudian bék sampai dipeungeut-peungeut bansa sepanjang masa. Nyoe nyang peureulée lôn bi saboh pemahaman-pemahaman, seumoga aneuk bansa lôn bék salah bertindak, bék salah teumeunak, bék salah lakée tanggung jaweueb. Jadi beumupat tanggung jaweueb. Meunan cit ureuëng-ureuëng syedara-syedara lôn KPA nyang mungkin seulama nyoe hana muphom, deungon taduek siaran langsung nyoe, karena lôn ka leubeh tuha mungkin ureuëng-ureuëng droe seubahagian, lôn akan lôn sampaikan karena lôn hana lôn tamong lam KPA, pakon lôn hana lôn tamong lam KPA, pakon lôn hana lôn tamong menjadi partai politik, nyoe keuh ta-sharing-sharing. Seumoga geutanyoe muphom. Jadi, geutanyoe hana punya hak untuk talanggar hukum Indonesia di Aceh, tajak peugöt perlawanan-perlawanan nyang melanggar, nyan hana hak. Ilôn hana jeuet lôn sampaikan nyan. Tapi nyang na jeuet lôn sampaikan adalah secara politik ideologi real daripada GAM nyan kiban. Lheueh nyan kemudian Peue keuh uroe nyoe mantong politik real ideologi Aceh Merdeka, peue han, nyan peureulée lôn sampaikan. Karena sebahagian teuk ureuëng hana muphom nyang teujadi uroe nyoe. Contoh, lôn peugah. Geupeugah droe KPA nyan, u mandum na struktur mantong geupeugah. Peue struktur? Na panglima wilayah, na panglima sagoe, dan seterusnya. Hana geuteupeue nyan peue fungsi panglima wilayah keutika gobnyan jeuet keu KPA. Peue fungsi gobnyan panglima sagoe keutika gobnyan jeuet keu KPA. Ha, nyoe nyang peureulée lôn trang. Meunyoe tapeugah keu panglima sagoe KPA, berarti sah-sah mantong. Asai bék lé neupeugah panglima sagoe sibagai GAM. Karena droe neujalankan konsep KPA. Karena konsep KPA nyoe adalah berideologi Aceh Merdeka. Ha, karena tunduk pada Aceh, tunduk kepada partai-partai politik itu, tunduk kepada Muzakir Manaf sebagai ketua KPA. Sedangkan Muzakir Manaf kon lé panglima GAM yang menjalankan ideologi Aceh Merdeka. Ijih ka ijalankan ideologi Pancasila secara utuh. Ha, jadi, peue makna droeneuh peugöt umpama jih sibagai panglima sagoe, panglima wilayah? Peue keuho nyang maksud droeneuh nyan? Ha, jadi meunyoe nyan hana muphom, berarti droe dipeungeut. Meunyoe droeneuh muphom, berarti memang droeneuh harus ka sajan-sajan lagée Muzakir Manaf, ureuëng seumah merah putih, ureuëng cok jabatan bak RI, ureuëng teurimong peurintah daripada bangsa laén. Meunyoe nyan ka neuteupeue, hana meudaleh, lôn hanjeuet lôn larang droeneuh. Karena droeneuh kon ureuëng nyang cok tanggung jaweueb terhadap perdamaian nyan. Nyoe nyang peureulée lôn bilang. Umpama jih, meunyoe awai, nyang lôn teupeue GAM nyan adalah panglima sagoe, berarti berideologi Aceh Merdeka. Hana teurimong peurintah daripada bangsa laén. Itu na keukuatan droe teuh. Nyan nyang lôn teupeue panglima sagoe. Dan nyan adalah berideologi Aceh Merdeka. Berarti hana jak mita keureuja bak RI. Ha, jadi hana jak peuék merah putih oleh panglima sagoe. Ha, beutôi teutap berideologi Aceh Merdeka. Tapi meunyoe uroe nyoe, droeneuh nyoe peue ka neuteupeue nyan? Ha, meunyoe nyan ka neuteupeue, berarti sah-sah mantong. Ilôn hana lôn keucam droeneuh, karena punya hak nyang saban. Karena di Aceh nyoe, ka menjadi Aceh yang menjalankan hukum Indonesia secara utuh berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Nyan hana bantah. Ha, nyan beuneupaham ilée, Jafarudin bin, ha, dan Syahril, Zulfahmi. Kru seumangat, na ureuëng nyang lakée telepon lôn, "Bang, tolong kalau bicara dengan bahasa Indonesia." Nyan na lakée. Walaupun abang campur-campur, bicaralah dengan bahasa Indonesia. Cuman lôn jaweueb, ilôn uroe nyoe teungoh lôn bicara deungon basa mak lôn, basa ibu lôn, basa Aceh. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang hana muphom basa Indonesia lôn peugah, jeuet neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang eunteuk, karena lôn keubah video nyoe. Lôn peugah, lôn keubah video sampai 1 kali 24 jeuem atau 2 jeuem. Ha, nyan teutap lôn keubah. Meunyoe na nyang kureueng seunang atas pembicaraan saya, lôn peugah, nanti ditelepon aja, kita bicara di belakang layar aja apa yang mau dibicarakan. Ha, atau apa, terserah, nyan lôn peugah. Tapi lôn saleuem cit hormat keu ureuëng nyang langsung, arti jih, dilakée saran lah, saran, bukan memaksa. Ha, cuman lôn peugah, lôn peugah haba nyoe bahasa ibu. Nyoe adalah lôn peugah haba bahasa perjuangan Aceh Merdeka, karena lôn ureuëng GAM nyang mantong glong timang bak garéh Aceh Merdeka. Ha, lôn harôh lôn sampaikan, nyoe hana urusan ngon ureuëng nyang na nasional, hana urusan ngon polisi, hana urusan ngon TNI, hana urusan ngon siapa-siapa, hana urusan. Ha, nyoe adalah urusan lôn sebagai ureuëng nyang na di dalam ideologi GAM, lôn jak tanyong bak peutinggi GAM lôn peugah. Ha, uroe nyoe pakon jeuet Aceh meunoe rupa. Ha, oh, ternyata dalam pembicaraan lôn, na yang merasa melanggar ini itu segala macam, ya, coba kita diskusikan kembali di mana letak kesalahan. Ha, nyan meunan lôn peugah. Ha, jadi, God Munawir Arjuna, part from kerja. Ha, jadi, arti jih, meunyoe lôn jaweueb saboh-saboh meunan, mungkin Teungku bék lôn jaweueb, keutika na nyang peureulée neuteumanyong, neutelepon. Tapi nyang jeuet tadiskusi peue na masukan-masukan droeneuh. Ha, meunan lôn baca na masukan droe, nyan lôn balah. Balah deungon haba. Ha, hana meusti lôn teumuléh. Ha, tapi meunyoe na nyang ingin leubeh teupeue lom, lôn bri telepon lôn na bak FB Syekh Kigam. Ha, nyan tanyoe. Nyoe mungken ilôn hana panyang lôn peugah haba nyoe, sijeuem atawa siteungoh jeuem leubeh. Karena ilôn na reuncana lôn keuneuk jak. Jadi neutamong laju-laju, tamong laju nyang gohlom meuturi ngon lôn, lam turi, nyang kira-kira peureulée ta-sharing lom keulanjutan jih, na lôn jok lumbôi telepon. Ha, dan meuhana neusimak mandum haba lôn nyoe dari awai, untuk jeuet neubuka keumbali peue nyang lôn peugah nyan. Ha, karena lôn keubah video nyoe sampai 2 jeuem atau 1 kali 24 jeuem bisa lôn keubah. Ha, jadi nyang keu lagée nyan, uroe nyoe ilôn hana urusan jak peugah haba, jak lakée tanggong jaweueb bak polisi, ilôn hana urusan. Lôn jak lakée tanggong jaweueb bak TNI, ilôn hana urusan. Karena ilôn hana kon ureuëng TNI, lôn kon ureuëng polisi, tapi lôn ureuëng Aceh nyang mantong glong timang bak GAM. Lôn wajar lôn jak teumanyong, ha, GAM nyoe pun hana dibubarkan lam MoU Helsinki. Karena lôn sebagai GAM nyoe nyang uroe nyoe hana dilibatkan sapeue-sapeue di dalam MoU Helsinki, ha, wajar lôn tanyong sebagai GAM nyang mantong glong timang, hana sebagai KPA, hana sebagai partai politik. Jadi nyoe lôn keumbangkan pikiran-pikiran lôn nyoe, seumoga aneuëk bansa nyoe bék salah beutindak maséng-maséng, bék salah beutindak meulanggar huköm. Karena keutika droeneuh beutindak sidroe-droe meulanggar huköm, ditindak. Karena di Aceh nyoe huköm Indonesia peunoh. Ha, jadi nyoe bék jak peugah oh ini, oh itu. Meunyoe kon lagée nyan, tanyong bak si Malik, tanyong bak si Muzakir Manaf. Pakon huköm di Indonesia, di Aceh nyoe peunoh huköm Indonesia? Ha, peu kheueh nyan damé? Meunyoe lôn kheun kon damé nyang meunyeurah. Nyan di bawah si Malik Mahmud. Nyan meunyoe lôn kheun kon damé, nyan peubloe peujuangan. Ha, nyan nyang lôn kheun nyan. Maka uroe nyoe, geutanyoe mandum aneuëk bansa nyang punya hak untuk tapeugah haba adalah lakée tanggong jaweueb bak ureuëng nyang meurusan geutanyoe. Ha, jadi bék salah-salah cara meunanggapi. Ha, jadi keutika na ureuëng jak teumanyong bak lôn, "Bang, coba bicara dengan bahasa Indonesia." Saya tidak bisa bicara bahasa Indonesia. Ini sedang saya bahas khusus tentang Aceh, tentang persoalan orang GAM dengan GAM yang menanyakan apakah GAM ini sudah benar-benar menjalankan untuk kepentingan bangsa Aceh, apa kepentingan pribadi. Ha, ini yang sedang saya bahas. Jadi, nggak perlu saya harus bicara dengan bahasa Indonesia. Ha, walaupun teuk na tamong-tamong sikrek dua krek lôn peugah. Tapi nyang khusus jih lôn peugah ngon bahasa Aceh, karena nyoe menyangkut dengan perjuangan ka dikhianati oleh Peuté si Malik, ka dikhianati oleh Peuté si Muzakir Manaf, nyang cok mangat awaknyan, nyang meunari-nari ateueh peunderitaan bansa awaknyan. Jadi, lôn sebagai ureuëng nyang ka tuha di dalam perjuangan, peureulée kutanyong pertanggungjawaban nyan. Ha, jadi lôn hana lôn suruhkan muprang, hana lôn suruhkan untuk konflik, hana. Justru di lôn ingin mandum aneuëk bansa nyoe bék bertindak salah-salah. Karena bisa melanggar hukum Indonesia, nyan ditindak, hana soe tanggung jaweueb. Nyan lôn peugah sileubeh. Ha, jadi, oh, Teungku Maulana, ya aktif, saleuem, saleuem peumulia lôn kepada Teungku Maulana, Teungku Munawir Arjuna, Al Saji, nyoe hana treb, Teungku-teungku meutuah, karena program siaran langsung Syeki GAM nyoe bisa saja sigoe minggu, bisa saja 2 minggu, nyoe hanya sekedar merenungkan atau mengingat-ingat tentang sosok Teungku Abdullah Syafi'i sampai syahid di gobnyan dalam ideologi Aceh Merdeka. Sampai syahid gobnyan, geupeusan gobnyan, hana peureulée gobnyan keureuja, hana peureulée jabatan. Ketika Aceh menjadi merdeka atau gohlom merdeka, gobnyan hana cita-cita untuk jeuet keu nyoe, jeuet keu jih. Beda ngon si Malik, beda ngon si Muzakir Manaf. Muzakir Manaf, peureulée jabatan. Ha, jadi nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe, berarti ka diplueng jiôh daripada tujuan daripada perjuangan. Jadi nyoe keuh uroe nyoe harôh jipeutrang jih. Meunyoe memang perjuangan ka lagée nyoe harôh jipeutrang. Nyan maksud daripada lôn sampaikan bak droe-droe meunung dalam momen siaran langsung nyoe, dalam program siaran langsung nyoe. Karena lockdown, karena memang hanjeuet tajak langsung, ternyata lôn eu leubeh efektif lôn peugöt siaran langsung, nyoe ka saban lagée tajép ié bak warong kupi. Syukur-syukur haba nyoe beubermakna, haba nyoe beubermanfaat untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan Aceh, kepentingan bangsa Aceh. Karena uroe nyoe aneuk-aneuk bangsa le that ka meurasa hana lé disoe pakoe, lagée TNA GAM, TNA inong, Kiban Ten Ai Nong watée masa dalam peperangan nyoe luar biasa, tapi uroe nyoe ho. Sedangkan nyang brat that beuban tanggung jaweueb adalah pada teuntra inong, uroe nyoe hana soe péng. Nyoe nyang lôn weueh that-that hati lôn sabe-sabe. Lôn ingin lôn peugah-peugah haba ngon droeneuh, seumoga beubacut teuhibur pikeran-pikeran droeneuh nyang uroe nyoe hana soe péng. Ha, ilôn nyan tok nyang mampu lôn. Ha, neuyue muprang lôn, lôn hana mampu. Ha, neuyue meunoe meudeh lôn hana mampu. Jadi geutanyoe mandum na bideueng-bideueng droe teuh. Ha, jadi geutanyoe dalam peujuangan awai na bideueng diplomasi, na bideueng peunerangan, na bideueng simpatisan, na bideueng teuntra, na bideueng diplomator luwa dan dalam, mandum tu na bideueng. Jadi nyoe kheueh nyang lôn maksud uroe nyoe, geutanyoe nyoe adalah di lôn nyang mampu hanya ingin mempersatukan aneuk bansa bansigom Aceh, bék lé dipeungeut oleh Peuté Simalé, bék lé ék dipeungeut oleh Muzakir Manaf. Maka, sesuai dalam siaran langsung lôn nyang ka-ka dan lam video lôn, untuk 2021 tapeuhareuem piléh si Malik Mahmud CS dan si Muzakir Manaf CS untuk menjabat peumantong sebagai jabatan RI di Aceh. Nyan kunci nyang harôh lôn peugah. Ha, maka lôn peutanyakan bunoe, mungkin syedara-syedara lôn nyang na di KPA le hana muphom. Kira KPA nyan mantong lagée GAM. Geupeugöt lah panglima sagoe, panglima wilayah. Ha, nyan geupeugöt. Lé nyan fungsi sapeue tan. Sedangkan gobnyan hana geuteupeue bahwa KPA nyan digantoe deungon GAM. Ha, digantoe deungon, hana geuteupeue. Ha, karena le ureuëng nyang hana muphom sampai troh keunan pikeran. Ha, maka di sinoe keuh lôn sharing-sharing, lôn peugah-peugah. Ilôn hana benci keupada pribadi Malik Mahmud, sabe lôn peugah. Ilôn hana benci keupada pribadi Muzakir Manaf. Tapi di lôn benci keupada keubijakan-keubijakan awaknyan nyang membuat Aceh malapetaka, nyang membuat geutanyoe hancur lebur, nyang membuat geutanyoe saléng meupaké sama keudroe-droe, nyang membuat TNA hana soe péng, nyang membuat aneuk-aneuk yatim hana soe peureumeun. Nyoe nyang membuat lôn benci keupada keubijakan nyan. Seandai jih lôn peugah si Muzakir Manaf ilakée meu'ah jih sibagai panglima ijok keu gob keudeh, sibagai panglima GAM, ijih jiék keu sibagai gubunur, sah-sah mantong. Geutanyoe kana huköm Indonesia secara utuh di Aceh, sah-sah mantong. Ha, bahwa mandum ureuëng nyang na di Aceh uroe nyoe ka harôh beurlaku deungon aturan dan huköm Indonesia. Dalam huköm Indonesia menyatakan dalam pilkada dan pilpres berhak memilih dan berhak dipilih. Oh, Muzakir Manaf ingin jadi gubunur, bék peugah droe lé ateueh nama GAM. Karena GAM nyan hana jabat pejabat RI. Hana pejabat sebagai, hana cok peurintah pada RI. Dan harus sampaikan. Semoga bék jak peubloe peujuangan nyoe untuk jak mita jabatan. Nyan nyang lôn maksud. Jadi lôn hana persoalan, hana urusan pribadi ngon Malik Mahmud, hana urusan pribadi ngon Muzakir Manaf. Nyoe watée meurumpok biasa, mat jaroe, duek jép kupi. Meunyoe memang jih bayeue, lôn bayeue. Sah-sah mantong. Tapi menyangkut dengan kebijakan masalah Aceh, tetap lôn kecam. Jih harôh tanggung jaweueb. Karena seungsara aneuk yatim gara-gara jih dicok keubijakan hana dipike untuk keupeuntengan aneuk yatim dan janda. Gara-gara jih seungsara teuntra agam dan teuntra inong karena keubijakan jih hana meungalir untuk keupeuntengan TNA agam dan TNA. Wajéb lôn keucam jih. Karena lôn adalah darah di dalam peujuangan nyan. Karena lôn nyoe kon ikut-ikutan dalam peujuangan dari thon 78. Walaupun geutanyoe beda peran-peran. Ha? Tapi sampai uroe nyoe geutanyoe tatheun droe teuh, hana tatamong di dalam sistem pemerintah. Tainginkan ketika awaknyan tamong dalam sistem pemerintah, dipike terhadap kepentingan rakyat, dipike terhadap aneuk yatim, dipike terhadap TNA-TNA. Bék nyang na ngon awaknyan peuté mafia teuh. Nyang ureuëng muprang maté-maté disia-siakan. Nyoe lôn nyang membuat lôn hana siap lôn teurimong. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi kembali, lôn nyoe adalah sekedar lôn sharing-sharing droe karena menyambut, merenungkan terhadap syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i 19 thon ka. Peue na jak peduli keluarga Abdullah Syafi'i? Peue na jak peduli kepada anggota-anggota keluarga Abdullah Syafi'i? Peue nyang ka na, peue nyang na hai bi saboh penghargaan-penghargaan, ha, terhadap TNA-TNA nyang ka syahid? Ha? Bék tapeugah nyang ka syahid, nyang mantong udeb uroe nyoe disia-siakan. Nyoe nyang lôn hana siap lôn teurimong. Kon untuk keupeuntengan lôn. Watée lôn peugah haba nyoe kon keupeuntengan lôn. Tapi lôn siap lôn cok risiko peue mantong. Siap lôn cok risiko peue mantong. Karena maté udeb nyoe na bak jaroe Allah. Hana peue teumakot. Hana peue teumakot, asai tapeugah demi kebenaran, demi kebaikan. Kon baik keudroe, baik keu bansa lôn, lôn peugah haba nyoe. Bék sampai bansa lôn jeuet keu lamiet karena kebijakan awak nyoe nyang sengaja dipeungeut bansa. Nyoe nyang lôn peugah. Jadi bék na peugah lôn suruhan polisi, suruhan TNI, suruhan ini, suruhan itu. Lôn peugah demi Allah, lôn hana suruhan asoe. Lôn suruhan até keucil droe, lôn suruhan karena keterpanggilan, lôn eu keuadaan bansa lôn nyang seumaken hanco uroe nyoe hana soe pakoe. Nyan lôn nyang na panggilan lôn. Bék jak fitnah lôn nyang kon-kon. Gohlom na lôn cok péng meusiribée ateueh peujuangan nyan. Gohlom na cok péng dari pemerintahan siribée. Bék jak fitnah-fitnah lôn. Tapi nyan mandum bisa mantong teujadi. Tapi hana peue, han goyang lôn. Dan ka peue jeuet kapeugah. Tapi lôn teutap akan lôn peugah ateueh keubeunaran nyoe. Seumoga aneuk bansa lôn beuteubuka. Maka keumbali lôn hue bacut masalah Panglima Sagoe, uroe Sagoe PA. Nyan kon Sagoe GAM lé berarti. Meunyoe ureuëng droen siap, silakan. Meunyoe droen hana siap, saya teubiet sibagai Panglima Sagoe nyan. Hah? Hana berguna untuk kepentingan bansa. Berarti ikot droen mendukung pengkhianat-pengkhianat bansa lôn inan. Meunyoe neuikot, berarti droe ikot tanggung jaweueb ateueh dosa-dosa nyan mandum. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Tapi meunyoe droe hana muphom, beurokon teubiet inoe. Meunan cit ureuëng-ureuëng lam partai. Nyan partai nyan kon partai GAM keuh nyan. Nyan partai lokal berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 95. Nyan adalah saban keumando Mendagri. Bék jak peugah nyan partai ini, partai itu, untuk partai para syuhada, partai perjuangan. Deuh. Nyan peureulée jak peungeut, peungeut keu ureuëng hana muphom. Nyoe maka jih uroe nyoe lôn peusampoe, seumoga aneuk bansa beuteuhah pikeran. Nyoe keuh siaran langsung nyoe, lôn peugöt sabe-sabe, mungkin bisa seminggu atau 2 minggu. Mungkin sibuleuen lôn peugöt nyoe. Bisa tiep uroe, bisa meuselang-selang. Teugantung kiban keuadaan. Nyoe adalah mengenang dan menyambut ateueh syahidnya Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i dan semua keluarga dan bersama pasukan-pasukan gobnyan mandum. Nyoe nyang lôn seudeh that, teuntra-teuntra Teungku Abdullah Syafi'i uroe nyoe disia-siakan. Justru uroe nyoe nyang jipeutroe pengkhianat-pengkhianat dan aneuk-aneuk cuak beurokon. Nyoe nyang peutroe uroe nyoe. Justru teuntra-teuntra hana lé dipeduli, hana dibi lapangan kerja, hana dibi sapeue-sapeue. Uroe nyoe nyang sakét sampai meuninggai keudroe hana soe jak. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe nyang buat lôn deuh até. Hah? Hana keupeuntengan droe lôn. Hana keupeuntengan lôn sapeue sinan. Hana kareuna peurintah po nyoe, peurintah po jih. Bék jak fitnah-fitnah lôn keunoe. Hah? Nyan nyoe beuneumat, syedara-syedara lôn. Jadi dalam siaran langsung lôn nyoe, jroh Ramli Usman, aktif, Datuk Husin, kru seumangat, Datuk Husin kru seumangat, meunyoe hana jeuet lôn peugah haba, nyan. Prak nyoe prak jih, cuak cit ka, nyan. Nyan ka lheueh lôn peugah, syedara-syedara lôn, nyoe lôn peugah bahasa nyan. Kareuna di Aceh lôn peugah, uroe nyoe na ureuëng geutanyoe nyang mungkin brat that keucewa. Nyoe na ureuëng-ureuëng tanyoe brat that keucewa ateueh peujuangan nyang dikoh taloe oleh seperti si Malik, oleh si Muzakir Manaf CS. Nyoe brat that. Nyan bék tapeugah dipeucaya keu geutanyoe, keu droe hana peucaya. Nyan na keulompok nyan. Maka keutika na ureuëng-ureuëng peugah haba, nyang lam ulée geuh nyan, iteubiet peue-peue nyang galak. Ha, nyan na. Na cit saboh treuk, memang nyoe keulompok nyang ka teupaksa. Keulompok nyang ka teupaksa nyoe kareuna keuadaan ekonomi, kareuna keuadaan hana pat lé meungadu sapeue, maka keumudian dukonglah para peungkhianat nyoe kareuna na ibi bu beungoh, na ibi bu cok roe, na ibi kupi beungoh, nyoe teupaksa. Padahai nyang ka geudukong nyan keuneuk nyang salah. Ha, na saboh treuk, memang nyoe keulompok dari nenek moyang jih memang datang dari Panglima Tibang. Ha, nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyoe kheueh nyang biasa bermain-main, nyang tamong keunoe peugah haba untuk peureundah ureuëng peugah haba nyang beutôi. Ha, kareuna di ureuëng-ureuëng nyan diinginkan memang kondisi Aceh beujatoh maruah. Kareuna jih na dimita keuntungan-keuntungan sinan. Na cit saboh treuk, ureuëng geutanyoe nyoe mandum, ha, nyang dari beutôi-beutôi mantong dong bak garéh peujuangan, mantong bimbang deungon keuadaan. Nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang bimbang-bimbang nyoe nyang mantong nyang lôn hôi, aneuk para syuhada, aneuk para sultan, aneuk para ulama, nyoe bék sampai teugoda deungon keulompok bunoe lôn peugah, keulompok aneuk Panglima Tibang. Nyoe nyang teungoh tabi peunerangan. Tapi keu ureuëng-ureuëng laén nyoe pih han jeuet takheun. Oh, nyan jih Panglima Tibang, han jeuet. Oh, nyan jih kana jih teupaksa jih ikot lamiet, han jeuet. Nyan dan seterusnya kana jih keucewa. Jadi nyang peureulée tabina ureuëng nyang keucewa brat that nyoe. Nyoe gobnyan geuikot peungkhianat dan geudukong peungkhianat dan na ureuëng laén peugah haba pih beunci that. Kana keukeucewaan brat. Nyoe nyang peureulée tabina. Nyoe nyang peureulée tabi peunerangan-peunerangan nyoe. Dan han jeuet takheun, han jeuet tacap ureuëng nyan, nyan cuak, nyan han jeuet. Nyan sinak sabe himbauan lôn. Kana uroe nyoe lôn kon beumakna untuk lôn jak provokasi. Tapi lôn ingin bansa lôn nyoe beumeusaboh droe mita solusi teuntang keuadaan Aceh nyang ka carôt-marôt nyoe. Jadi bék saléng mupake. Karena meunyoe tanyoe saléng tamupake nyoe seunang that Puteh Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Karena nyoe nyang diinginkan agar awaknyan leubeh bebas meunari-nari ateueh peunderitaan bansa lôn. Dan awaknyan leubeh bebas untuk bersenang-senang ateueh keupeudihan TNA agam dan TNA inong. Nyoe nyang lôn sampoekan. Jadi keu ureuëng-ureuëng lagée nyan neupeumeu'ah keutika dikheun keu pribadi droeneuh. Dan bék goyang. Meuseuti jih neutupat nyan akun gobnyan neutupat, numboi telepon gobnyan neutupat. Iseueng-iseueng neutelepon, bék neupeugah-peugah ingin peugah haba, neupakat jép kupi keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ban pakat jép kupi baru neupeugah bacut-bacut, bacut-bacut keu ureuëng lagée nyan. Nyan ka biasa. Jadi lôn hana peue jak goyang di peureute-peureute lagée nyan. Ya, lôn teutap lôn beugerak ateueh keupeuntengan bansa lôn nyang uroe nyoe ka dizalimi, bansa lôn nyang ka dipeungeut uroe nyoe, bansa lôn uroe nyoe nyang ka hana lé dianggap oleh ureuëng-ureuëng nyan. Nyoe nyang lôn peumeuék seumangat lôn, nyan tugaih lôn. Leubeh pada nyan lôn hana mampu, syedara-syedara lôn. Nyan sabe lôn peugah. Jadi uroe nyoe bék sagai-sagai teupeungaroh deungon bahasa-bahasa peuleumoh tanyoe. Nyan ka lôn peugah keulompok nyang lôn peugah bunoe. Bisa saja ureuëng nyang keulompok memang keucewa brat that, bék tapeugah keu gob, meukeudroe hana peucaya lé. Nyan keulompok nyang kheun ureuëng nyang ka hana tatu'oh peugah lé nyan. Tapi nyan kon teumasok mungken ureuëng peungkhianat. Nyan kon teumasok ureuëng nyang memang meudukong peungkhianat. Tapi ureuëng nyoe kheueh nyang peureulée tabi pencerahan-pencerahan, tabi seumangat-seumangat baru. Seumoga gobnyan bék lé lagée ureuëng-ureuëng nyan. Bék lé kondisi lagée nyan. Lôn peugah lom, lôn ulang lom. Nyoe saboh treuk. Memang nyoe ureuëng-ureuëng nyang memang hana keureuja, hana ini, hana teumpat peugah haba lé. Keumudian jijok péng di awaknyan bacut, cok. Lheueh nyan bela teuh mati-matian. Na jijok péng kupi bacut, bela mati-matian. Na nyang saboh treuk, lôn peugah, nyoe memang na dasar dari nek moyang jih Panglima Tibang. Nyoe nyang parah that. Nyan tabina, tabi peunerangan nyoe, nyoe hana tamong lé lam ulée bak nyan. Jadi ureuëng-ureuëng nyan hana le di Aceh. Tapi ureuëng nyan dicoba bermain-main untuk dihancurkan pemikiran-pemikiran tu nyang jroh. Nyoe nyang lôn peugah. Saleuem keu droeneuh Teungku Datuk Husein On, seumoga droe beusehat sabe, beu Allah peumudah dalam segala urusan droeneuh. Seumoga geutanyoe mandum nyoe beujeuet keu bansa Aceh nyang beutôi-beutôi beukarakter bansa Aceh, yaitu neuteupeue karakter bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe adalah bansa nyang siap meulawan, maté syahid, udeb mulia. Nyan bansa Aceh. Dan bansa Aceh nyoe siap meupeumeu'ah keutika peungkhianat-peungkhianat sekalipun, peunjahat-peunjahat sekalipun dihentikan mengkhianat, maka bansa Aceh akan geupeumeu'ah. Nyan ban santun ureuëng Aceh. Tapi teutap meulawan keutika dizalimi, meulawan keutika dikhianati. Karena bansa Aceh adalah ureuëng nyang kong akidah. Karena berdasarkan tuntunan Rasul, bertuntunan Al-Quran dan Hadis, nyan kheueh peunutoh hidup ureuëng Aceh. Jadi hana peue jak goyang-goyang ureuëng laén. Asai dikeue keumungkaran oleh ureuëng Aceh, tetap akan berdiri di garis depan untuk menegakkan kebenaran nyan. Nyan ureuëng Aceh. Adapun jak peungaroh oleh peureute bansa nyang peugah Panglima Tibang. Nyoe hana akan goyang ureuëng Aceh. Jadi nyoe hana peureulée tapeupanyang nyang ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyang peunteng uroe nyoe, lôn peusan bak droeneuh, lôn meudoa droe beupanyang umu, beuseuhat mandum. Nyoe neuingat peusan lôn adalah bék neupake sesama keudroe-droe. Khusus jih nyang sama-sama peugöt video, nyang ureuëng nyan mungken lagée lôn peugah nyoe kon ureuëng kadang-kadang brat that keucewa. Watée geusampaikan nyan mungken jiplueng lidah nyan geupeugah roh, roh geupeugah nyoe, roh geupeugah jéh. Geupeugah nyoe, roh geupeugah jéh. Nyang maksud gobnyan mungken lagée geutanyoe peugah cit. Keumudian ureuëng nyan bék takeucam, na salah geupeugah. Oh, han ék tadeungoe, berarti bék tadeungoe, atau meunyoe jeuet tabri masukan. Tapi na saboh teuk video nyang memang video nyang mungkin dukung pengkhianat. Nyang dukung pengkhianat nyoe pun bék takecam. Hak ék neudeungoe kana nyan ka tateupeue ureuëng pendukung pengkhianat, bék nonton lé setiap na video jih. Nyan mantong. Karena tateupeue ban tanonton video jih nyan pasti buet jih bela-bela pengkhianat. Jadi mudah nyang bék dong pakai. Nyan peusan lôn saboh nyang sangat penting di dalam siaran langsung nyoe. Lheueh nyan lôn bi penerangan-penerangan keu aneuëk bansa nyang meurasa droe seulama nyoe geupike nyang KPA nyan adalah mantong berideologi Aceh Merdeka, beuteupeue nyang KPA nyan keu peurusak ideologi Aceh Merdeka. Nyan beuteupeue, meunyoe droe hana neuteupeue teubiet bagah-bagah. Nyoe 15 thon ka neueu keudroe, peue maruah sibagai ureuëng KPA, watée neujak keunoe neujak keudeh, na iboh yum hana. Nyang iboh yum adalah peutinggi KPA, Muzakir Manaf. Nyang iboh yum adalah peutinggi partai, Muzakir Manaf lom. Nyang iboh yum adalah ketua Pramuka, Muzakir Manaf lom. Nyang diboh yum ketua Kadin, Muzakir Manaf lom. Nyan nyang diboh yum, laén hana. Meunan cit Malik Mahmud. Ha, ureuëng nyang iboh yum nyan keuh. Ha, jadi uroe nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, antara geutanyoe bék meupaké. Antara geutanyoe nyoe tapeugét konsolidasi, tapeugét keukuatan untuk talakée tanggung jaweueb keu awaknyan. Nyan mantong nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh syedara-syedara lôn. Jadi siaran langsung lôn nyoe adalah program lôn. Seunang neunonton, hana seunang hana peue neunonton. Oh, meuganggu droe-droe nyoe telepon. Na telepon lôn bak FB. Jadi hana peue geutanyoe terlalu harus tapeugét gap di sinan. Karena ulôn hanya meuhimbau meusaboh aneuëk bansa. Ha, mita solusi teuntang Aceh nyang ka carut marut, nyang ka hana lé jeulaih arah tujuan daripada lagée peue nyang ka geujalankan oleh almarhum Teungku Muhammad Usman, Teungku Muhammad Hasan Tiro dan oleh Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan hana lé, hana peue preh nyan hana lé. Nyoe di Malik Mahmud Syekh dan Muzakir Manaf nyang beuneueng ingat. Karena awaknyan nyang na iteupeue adalah mita jabatan peukaya droe, nyan nyang na. Nyan neumat basa lôn. Ha, jadi, nyoe keuh di lôn dalam 19 thon merenungkan syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i, lôn peuseumangat-seumangat teuntra-teuntra nyang peuninggai Teungku Abdullah nyang hana dipeureumeun lé. Nyan lôn peuseumangat, bék patah seumangat, bék sampai teustres, tinggai gampông hana ipakoe. Minimal ka na ureuëng nyang tem peugah keu ureuëng nyan, ka sép. Ilôn hana lôn peurintah prang, hana lôn peurintah sapeue-sapeue. Lôn hanya ingin merenungkan 19 thon syahid Teungku Abdullah Syafi'i, maka geutanyoe nyoe meujadi momentum untuk tameusapat droe, tapeusaboh droe ateueh keukuatan GAM. Tinggaikan KPA nyan, nyan rumoh gob. Tinggaikan partai, nyan rumoh gob. Ha, maka uroe nyoe Aceh hana lé yum, kana rumoh droe teuh tatinggai tatuek bak rumoh gob. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh lôn sebagai anggota GAM, dari 78 lôn kana lam ideologi GAM, lôn sampai uroe nyoe hana lôn tamong lom lam partai politik, lôn hana lôn tamong lom di dalam KPA, wajar lôn berbicara ateueh nama GAM. Karena dalam MoU Helsinki pun hana dibubarkan GAM. Kecuali lagée ka dibubarkan FPI. Lôn hana lôn ba lé ateueh nama FPI. Nyoe hana dibubarkan, droe hana peumakot neuba ateueh nama GAM. Bék malah neuba ateueh nama KPA nyan sebagai rumoh peuhanco GAM. Bék neuba ateueh nama partai nyan sebagai rumoh peuhanco GAM. Neupeugah droeneuh ureuëng GAM. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn, uroe nyoe geutanyoe memang ka dicok damé, saboh sisi positif. Tapi di sisi laén, lheueh dicok damé nyoe hana ditanggung jaweueb keupada TNA GAM dan TNA inong. Nyoe nyang lôn uroe nyoe hana setuju. Bék na pike lôn hana setuju dari awai. I kamoe meuwoe dari Australia meubi masukan 2008 kamoe bi masukan bahwa GAM hana bubarkan. Ha? Karena hana bubar di dalam MoU Helsinki nyan. Ka kheueh ata ka koh beudé TNA. Ka kheueh ata ka koh, ka bubarkan TNA. Ha, tapi GAM hanjeuet bubar. Karena GAM menjadi satu kekuatan sebagai delegasi untuk menyelesaikan persoalan MoU Helsinki. Uroe nyoe peue lé delegasi cuman dua droe sagai, si Malik ngon si Muzakir Manaf. Nyan kon saboh keujanggalan, nyan kon saboh keuanehan. Jadi nyoe beuneupahami uleh droe mandum. Jadi bék neuanggap lôn na keubencian di lôn peugah haba nyoe. Ilôn hana sangkot paut ngon si Malik Mahmud. Ilôn hana sangkot paut ngon si Muzakir Manaf nyan. Tapi nyang sangkot paut lôn adalah keubijakan awaknyan hana pro untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang sangkut paut lôn. Nyan beuneumat haba lôn. Maka dalam siaran langsung lôn nyoe ingin lôn pakat droeneuh mandum aneuk bansa. Meusaboh droe ateueh rumoh GAM. Kon baté mandum rakyat harôh saboh lam GAM. Nyang tamaksud uroe nyoe ureuëng nyang peugah-peugah droe sebagai panglima ini, panglima itu, TNA ini, TNA itu, kembali kepada rumoh droe. Karena di dalam masyarakat Aceh nyoe kon baté mandum na di dalam anggota TNA. Mandum rakyat na anggota, hana, karena itu na bideueng droe masing-masing. Na sebagai rakyat, na sebagai simpatisan, na sebagai aktivis, na sebagai diplomator, na sebagai TNA. Tapi u mandum rakyat mendukung TNA nyan. Nyan beuneupahami. Jadi uroe nyoe ketika ka damé, bék tasia-siakan rakyat. Barokon rakyat disom tanyoe, jeuet keu pageue daripada keukuatan tanyoe. Uroe nyoe ka tasia-siakan rakyat, sang-sang nyang punya hak untuk menikmati perdamaian, tok ureuëng padub droe. Nyoe nyang lôn hana galak, syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh lôn nyang ingin pakat droeneuh menjadi satu keukuatan GAM kembali untuk talakée tanggung jaweueb keupada ureuëng-ureuëng nyan. Karena GAM nyoe adalah satu keukuatan rakyat, keukuatan people power nyang mengontrol mandum keubijakan-keubijakan nyang na di Aceh. Baik nyan keubijakan daripada peutinggi GAM maupun keubijakan dari peumeurintahan. Nyoe tugaih GAM. Inoe na KPA, ka jeuet keu peunonton mantong. Nyang jeuet keu peumaén tok si Malik Mahmud sidroe, Muzakir Manaf sidroe. Jadi mantong han sadar-sadar si ureuëng droeneuh. Nyan teuseurah. Lôn hanya himbauan. Lôn hanya himbauan. Hah? Oh, neuseunang deungoe, hana seunang hana peudeungoe. Ha, nyan maksud lôn. Jadi uroe nyoe lôn nyoe hanya sebagai program lôn merenungkan Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i. Karena di lôn terakhir lôn peugah haba nyan buleuen 11. Lôn mantong di Australia. Luar biasa. Teuingat lôn peue nyang geupeugah-peugah lé gobnyan, maka lôn rasa jih hana beureuenti lôn teubayang teuhadap sosok gobnyan. Nyang dalam udeb gobnyan geupeugah gobnyan hana peureulée na pangkat. Keutika Aceh ka meurdehka, gobnyan beuawai syahid. Nyan geupeusan gobnyan. Hana lagée si Malik ngon Muzakir Manaf. Hana ditueng di rakyat untuk jeuet keu gubunur, disak droe jeuet keu gubunur. Nyan ban panglima. Jadi peue salah lôn peugah, syedara-syedara lôn? Man bék nyang sumpah barokon dalam ideologi Aceh Merdeka, bahwa sumpah ideologi Aceh Merdeka adalah hareuem seumah daripada bendera laén. Ha? Dan hareuem cok jabatan daripada laén. Ha? Dan hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan adalah sumpah daripada panglima-panglima nyang geuangkée lé wali. Meunyoe memang awak droe keuh hana ka meusumpah nyan, berarti kon panglima nyang geuangkée lé wali awak droe. Wajar-wajar mantong, berarti harôh teubiet dari kepanglimaan awak droe keuh. Jadi nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe. Maka lôn serukan 2021, 2022 sampai pilkada dan seterusnya, awak peuté Malik Mahmud, awak peuté Muzakir Manaf, bék piléh lé jih sebagai gubunur dan jajaran sampai bupati. Bah meusigom leungkop Aceh. Nyan baru sadar awak nyan. Bék ya bi-bi mangat awak nyan laju. Hah? Ha, nyan nyang peureulée neumat, poin nyang peureulée lôn peugah. Nyoe ka seb watée, ka na sijeuem, lôn na ho lôn jak. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, sigohlom lôn tôb sabe-sabe, mari geutanyoe, mandum geutanyoe, bansa Aceh. Baik nyan TNA, baik nyan agam dan inong, baik nyan masyarakat, baik nyan aktivis, baik siapa saja nyang na di Aceh, nyang teupeue kiban sidroe karakter Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i nyang sangat santun, nyang sangat jroh tingkah laku gobnyan. Dan gobnyan dalam perjuangan sangat ikhlas. Gobnyan bak ujong-ujong terakhir geuucapkan bahwa gobnyan hana peureulée na jabatan sapeue di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Gobnyan murni untuk menegakkan kebenaran di Aceh, yaitu menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan gobnyan. Kon lagée panglima inoe. Nyoe beuneuingat syedara, nyoe kon fitnah lôn, kon provokasi lôn peugah lagée na, seumoga bansa lôn bék lalée lé, preh nyoe, preh jéh, preh bendera nyoe, preh bendera jéh. Hana bak si Malik nyan, hana bak si Muzakir Manaf bendera nyan. Bék na pék sidroe neuh meurusan ngon polisi. Bék na pék sidroe meurusan ngon TNI. Nyoe nyang lôn hana inginkan konyol bansa lôn. Nyan syedara-syedara lôn, kon lôn bela polisi, kon lôn bela TNI, bék neufitnah lom lôn. Nyoe lôn peugah ateueh nyang beutôi. Na ci kalon uroe nyoe. Meunan neupeuék bendera oleh droe di Meuseujid Raya maupun bak kubu Teungku Abdullah Syafi'i. Hana troh peuté si Malik, hana troh peuté Muzakir Manaf, hana troh panglima nyoe, panglima jéh tu, hana troh. Neumeudawa droe ngon polisi, akhé jih bentrok, akhé teujadi gesekan nyang akan ditindak droe, karena di Aceh nyoe huköm Indonesia peunoh. Nyan nyang lôn peugah sabe. Bèk neupeugah watèe lôn peugah nyoe, lôn ureueng bela polisi, lôn ureueng peurintah dari polisi. Nyan nyang jeuet neufitnah keu lôn. Bukti hai neubi. Ha, nyan lagèe nyan mantong, di ujong nyoe, lôn phôn-phôn that ilèe. Saleuem peumulia keu droeneuh mandum aneuk bansa hana keucuali, baik nyan aneuk cuak, baik nyan aneuk pengkhianat, baik nyan khusus jih nyang dukung, baik nyan ureueng nyang dukung pengkhianat, dan al khusus nyang sangat lôn peumulia keu aneuk para syuhada, keu aneuk para sultan, keu aneuk para ulama, meusaboh droe teuh mandum. Meusaboh droe teuh mandum. Nyan saleuem peumulia lôn kru seumangat keudroe. Dan sigohlom lôn tôb, mari geutanyoe takirém doa, takirém rasa weueh até keupada para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe. Nyang gobnyan beutôi-beutôi ikhlas geukeureubeunkan nyawöng dan hareuta gobnyan, geutinggai aneuk-aneuk yatim gobnyan inoe, geutinggai peurumoh-peurumoh gobnyan mandum. Nyan untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh secara menyeluruh, kon untuk kelompok. Nyan nyang peureulèe lôn peusampoe, syedara-syedara lôn. Mari geutanyoe baca peue-peue mantong jeuet tabaca doa, tapi deungon seragam mari tabaca deungon surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.